Urian na hinaholongan ni Tuhan Yesus. Marpungo dohita sa daryon, dadaholal laho marningot sejarah. Alay lao pasahat nguluta do tuadopan ni Tuhatay. Tupadong do siya kita naroon nuaing na marukil alani akapanosak ni Portibion. Tupadong na marhasit ni Roha ala say di humihalak na asing ibana. Adong naholsoan manarihon ngolu tuari nanengro. Di zamanon, say dijujui Portibion hita asa hadop marlojong marsaulihon akka namanggo hirohata. Anggo Jesusi maradiat do. Tarpaja libana di Golgata, dilehon hosana asa jupangak kita di paradianan nasa sitongna. Alani tatak ma silang nai, dada holan sitaonan na patar disi, alai lobi sianido tahe, hapataran ni holong nadoi, nama kokop hita di pangalaho dohot parulauta na sotama diadopanna. Roma hita, tinggak koma nasa holso ni roham tupat ni Jesusi. Bongot mahita tu parsauran dohot ibana na pamalum rohata marid di mahita.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Situan ni malim si songonido, tama dihita nabadia, naso jahat, naso marlidang, naso marbolat sian akka pardosa, naong gabi tumibo sian akka banuagijang, naso pola gano pari songon akka situan ni malimi, mabuan jumolo pelean taringot waka dosa na sadiri, dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahani doi diulahon, dina mamelehon dirina ibana. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami, para siroha na sumurung doho di sude jolma manusia. Nunga dilehoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaon dohot siap nibagi, pola mate tersilang, asa malua hami sian gonggoman ni sibolis. Sai parrohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu, asa maruli hami marite siani, di hasesaan ni dosa, doho di haluaon sian hamatean padua halihon. Asa dapot hami hanguluan sa leleng-lelengna. Marite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amen. Hudul maham. Tangihok kamu mapatik ni debata, imana tersurat di Heber 12 ayat 2. Tabereng ma hidup ni hapor siaoni, jala nau paungjuk kosa, ima Yesus na manauton parsilangoni, sikat nilas ni roha tohap naihian, so dietongi hailaun, gabe hudul di siamon ni habangsa ni debata. Ido sahatna atong rap mang idogogo mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoy mahami. Amin. Oh
tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ale di bata namin namarasiniroha jala nabadia. Ama namin marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Tuhilala hami rikot doa siniroham. Disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadariod di jolom. Jala hupar hatopot kami. Tung najut-jut dohami manibil sianak kadalanmu. Nabadia songon biru-biru nadilu. Sayunang pabali hami sian jolom. Alani dosa nami. Aidang di halomohon roham. Hamatian nyaka pardosa. Alai hamu baon ni rohana do. Lomo ni roham. Asa mangul. Sesama saluhut hagi duhon nami, dohot pangalausion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham di hami, marhite-hite panidangyon, dohot hagogoon nito di perbadia. Asa tarapul situturo hanami, majuho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalako. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Adong do dihita si tuan ni malim nasongoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamod di banua gijang. Di baheni tarbaheni bana do panguluhon rodi ujung na akan asadok ro tu debata marhite-hite ibana na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon nasida hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tangihok kamu mahatan di debata turpuk epistel di pesta parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Natar surat di Psalmen 22 ayat sada sahat rodi ayat 12. Tajahama secara responsoria. Edesian si David. Ale debataku. Boas atung tadi konon muahu. Sai madau-dau do akka hatani anggukon sian hatuoku. Alai nabadia do anggoho marhabang saho nakka puji-pujian ni Israel. Tuhodo nasida mangangguhi jadi malua manasida marhapo satu hodo nasida jadi dang tarura. Sudah akan marnida au marekele-keli honahu di paganggang do babana huhut mangupir-upir.
Odo tongon namanait ahusian apuan. Si papos rohaku mangosop bagot ni dainang. Unang madaudaho sianaw. Ay donok nama parmaraan. Ay soadong si partupa. Ido sahatna. Martua do at kanato mangingon hata ni debata jala naupeopsa. Amen. Tahatidako mahapor siyaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siyaon, di sa dok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargogo na sohakudosan, natu mapalani dotan. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, di mana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabian siat tod di perbadia, adoran sohabubuhan. Ido tuhata natu maun na berni, di pangumuman ni silakus. Au porsea di tondi porbalia, jaladong sarudia nabadia, ulia topania dan nabadia, doho san dosa, doho dihatai namando, mulak mau suku dan halak nong mate, doho dia ngoluan nasor sudah. Amin. Budul maham. Tatangihon ma sunggul-sunggul di pesta parningotan hamamaten itu hatta Yesus Kristus di bagasan obason. Na barjolo ulaon na badia di bagas ni ruas manang Easter Carol. Hobartu ibadah dohot pakkobasion pasca. Kuriata patupahon pakkobasion ulaon na badia. Dubagas ni akka ruas ni huria. Ala ni akka na di bagasan parsahiton. Dohot ala ni umur naung matua
jaladang boy marminggu tu gereja. Pakobasion Easter Carol di Patupa di hari Sabtu 10 April 2025. Di hari Sabtu tanggal 6 April 2026. Para mingguan pasca na parjolo. Di hari Minggu 5 April 2026 masuk mahita di Minggu Pesta Paskah na parjolo marningot hari haheheon ni Yesus Kristus. Jadwal ni parminggu ni ima na parjolo pukul 5 manogot. Ima buha-buha ijuk. Mangihut ma aka anak sekolah minggu, remaja, naboso bulung, perempuan amadohot lansia. Di pukul 8 manogot, ima parmingguan pasca na parjolo marhata Indonesia. Na batuluhon pukul 10.00 parmingguan pasca na parjolo marhata Batak. Di pukul 15.30 parmingguan pasca na parjolo marhata Indonesia. Na palimahon pukul 10.00 parmingguan pasca na parjolo ima na marhata Indonesia. Songonima sunggul-sunggul di kebaktian parningotan hamamate ni Tuata Yesus di bagasan no pason. Nuaing masuk mahita. Nuaing masuk mahita direfleksi. Silang ditongani parsorion ni ngoluta. Huriana hinaholongan ni Tuhata. Ditongani zaman naribur diambisi dohot rohana awut di arta. Tatata masilang ni Tuhani di Golgata, jongjong silang ni Kristusi, dadahau mas si todur honon, ala ima alus tungolu doho roha namar hoi hoi. Ditongani beban ekonomi na manosak ngulu niya ke keluarga. Dohot masa depan nahira tertutup. Binahin ni obul ni hapal. Silang ni Jesusi manungguli rohata. Nung ngajumolo di bolus Yesus dalan narahis. Dang di baga-bagahon ngulu no asohado manuhusa. Ditongani parsalisian pangiburuon doho rohadiri najot-jot mangisobut tu parsaurata macela bobdo sian silangi hita dipicang alai tajom asa tabunu rohadiri asa batar mangula holong ni rohata. Dia namar sahid nama kilala pujung songot tadiang nahabuluan manang na diceheho dongan tata ma tangan na hodalabangi labas do dibuhay laho makaul jala pamalum akka bugang niroha nasoboy di ida si malolongta. Silang ni Kristus di zamanon dada tadda ni hataluoni
alai tada hamonangan nasi tongdoi dang madiar behami di godang di paruk kilon ala ditongani paruk kiloni di babicar hodo hati urol silang mido gubonami dohot napahot pakirimon nami amin. Tapapunguma peliata pilihan sadaa dohot sadabe Hutma marede hita sian buku de nomor 77 ayat sada dong uduna.
Kami ni Dewata na sumurong siyan sa luhut na roha, di mana mangaramo di ate-ate dohot pikiran mo nabi, ibagasan Kristus Jesus Tuhan tayo. Amen. Selamat Jumat Agung madihita sa luhut na. Urian itu hata ni Dewata na naing manabori marhiti na lam gomal di bagasan dirita tarengok tusi taunon di Tuhan Yesus patuguha porsyota dalam manatap kita tujolo di partikian na pinasahat ni Dewata dope nian siana sini rohana di pardalanan yang uluta marhiti di partangyangan parpunguan di Jumat Agung Sadarion ima tersurat di Matius 27 ayat 45 1 ayat 56 ucap hamba dihita songono mapaduhanna alai olat ni hosniari rodi pukul tolu holomma sadok tanoi alai tardi pukul tolu di pangyar Yesus masuarana yang kukon ma ale debataku wasa tung tadi konon muau Eli lama sawah tani alai ubege ni nama nadeba ma sian akka na congcong disi nama cusi Elia doi dungi Peter merlucung ma sada sian nasida mangalap limut dibutongi mai tu na asom di palohot ma tu tolong painupon ibana alai nadeba nari madok pasok bujolo taida ma manang na olo rosi Elia paluahon ibana alai diulahi Yesus ma marsuara nagogo dungi tos ma hosana laos dinasatok kini maribak ma hire-hire na dibagas coro sian kicang rodi toru dungi humutal ma tanui marigat ma dohot akka batu mamak muka ma akka tanoman dungi hehe ma daging ni torok na badia akka namodom disi gabi ruar manasida sian akka tanomani jadi dung hehe Yesus rodo nasida tu hutan na badiai pataridahon nasida tu torok halak alai dung di ida iduk ni soldadui rabdohot akka donganna na cumaga Yesus laloi rodi akan nama saya mabiar si tutu menasida nin nama tutu doon anak ni Dewata alayadong madisi torok buru-buru nama natap-natap maddaw-daw ima akan ang manghihuton Yesus sian Galilea pature-turehon ibana si Maria Magdalena masada sian nasida doho si Maria ina ni si Jakobus dohot Joseph dohot ina ni akka anak ni si Zebedeus ima sahatna topik ni parpungata di perningotan di hari hamamaten ni Tuhan Yesus Sadarion ima tutudo Yesus anak ni Dewata padohan na cepekon nang pecepek alai padohanot do nagabe unok ni haporsiaw ni halak Kristen tutudo Yesus anak ni Dewata borhat sian pagkaporsiaw si songonima niyan nang hita makaporsiay isedo Yesus di bagasan nguluta nang marhite di parningotan ari hamamatena Sadarion dohot akka hari besar na asing dohot nang dia parpunguan di tonga-tonga ni nguluta songon halak Kristen rap dohot akka ulaw na dinggan na buit apatupa di parsobot tatu Dewata di nataulahon akka na dinggan mardasorhon hata ni Dewata tutudo Yesus anak ni Dewata di pengadilan somalna sah sasahalak gabe saksi gabe sitidangi
ima molo di ida ibana kejadian ini, dia hadir di situ, dia melihat suatu peristiwa itu terjadi dan bukan kata orang. Itu saksi. Di luar ini dan tama sada-sada halak gade saksi, apalagi masuk tuh pengadilan. Mengalami, melihat, mengalami, dan hadir pada waktu itu, dan dia menceritakan apa yang dia alami, dia lihat. Panidangioni hidup ni soldaduon justru membalikkan di parugamoon. Panidangion tutudo Yesus anak niremata roh sian nasotar dok dope ima bangsoni dewata. Soldado ni halak Romawi doi pana. Molo hidup ni soldado dimungkinkan dia juga adalah warga negara Romawi dan halak Yahudi. Molo di dok ibana tutudo halakon anak niremata ima madok tu Yesus, itu artinya mengakui Yesus ia adalah Tuhan. Godang do namai nodur, godang ko nama natap, bahkan godang do nama ngarehei, membuli nang penong tersilang Tuhan Yesus. Molota jaha diculo ni ayaton. Alayang ko hidup ni soldaduan makilalahon na asing. Peristiwa penderitaan dohot hamamate ni Yesus saat dihopin narsilangi paubahon rohana siap na memimpin untuk menyiksa Yesus balik sa gabi panidangi taringot isido Yesus na tarsilangi dipakai dewataro ternyata jadadang dipilit-pilit dewata ise na boy radi laho makatidakon haluaon na pinatupana hurian itu hatta iban na hudo menjadi pemahaman baru bahwa keselamatan Yesus yang dimulai dan dinyatakan di dalam salib itu adalah peristiwa bahwa keselamatan itu universal. Tidak hanya berlaku kepada bangsa pilihan Allah pada waktu itu. Benagabi terbuka tong nang sahat hita sadiron, kudul hita dison, rapita merningot di hamamate ni Kristusi, na pabotohon dakolan di halak Israel haluani alai dotu hita akka naradi macalo ibana di panidangyo tamadok. Ya Yesus si anak ni dewasa sama dengan Yesus adalah Tuhan. Alani nang hanguluhonot tama marhite barita barhite hatorangan ahana masa di seputar peristiwa salib Kristus naung cong-congi bahkan di tonga-tonga ni akapay notur aka soldadwi taidama ahmad si putih hota asalam tama hitanang makamolatehon di bagasan parpunguan di are parningotan di hamamaten di Tuhan Yesuson gomal di rohata alela sumar parbue mai di perdalanan ni nguluta mabuan sian pertobatan tu pertobatan songon namasa di ngulu ne hidup ni soldadwi na perculo imam tatadikon ma nasa hahulomon
napaholang hita siyan dewata. Nang peristiwa nahulong mulai pukul 12 satu pukul 2 na dirok na potari na dirok na ditbaga sa trupukon alay taingot ma. Ito nga ni hahulomon na masay jong silang ni Kristus na mabuan hatiuron takolan hatiuron alay haluaw. Siyan uhum ni dusa. Jalarang ngadok kita nalias siyan hadusaw ni. Parbuena nuay mulak mahita. Tu parnguluan si ganu pari. Nung adihita pe panodang na mabuan haluaw ni nang pahira tadiang nahapuluan Jesus disilangi. Ditinggal hon akka na makaholongi ibana ninna alay dang sahat rodi ujung na alay hita dohonot tama daang Tuhan maulia hati ma nang petoropat dohita nuain na bernuansa majauh dokate nuansa warna hitam alay neng dohonot ta dang neng gabi mangangku hita daang dang neng hot kita di bagasan duka alay mono tapak ke penuansa hitam sa sitong na neng maddo odo hadiri aku na di bagasan hahulomon alani ragam ni akka hadusaon karena Solomon ni rohani dewata na huula dope di portigon alen waeng dohonot tama Tuhan pargugoyaw maninggal kon hahulomokki napadua honiman manotong mahita manggagukon tu dewata mula di dokpe Eli lama sawahtani dewataku wasat tadin opu songon na di pesamen di episto nakingi dang nama dok nasirang Jesus sian amana daw ay sadaru nasira alay angguk badar sahatu na toshosan ni Jesus sa sitong na nang patuduhon ima pangod di honon na dihita nasay holsoan nasay kudang si taon no dope na alami di tonga-tonga ni Portibion natuhuk tua barata gabi silang may di ngolong alay ingot ma di silang ni Kristusido adong pakilalaan kelegaan di pardalanan ni ngoluta dangolo Jesus molo di evangelium nasing memang di solot do tu pamangan di Jesus ima na dirok na tuak na paeti na di rajume boy gabe na menghilangkan songobius rasa sakit di ngolo na ala ditulak doi dang saut di calo asa tung ripas di pakilalahon Jesus sahatu hawujung ni ngolo na sahatu hama matena habe pernit nisi taonon ni hita dikotihon ni wana do hita dakkolan na jului ale sahak do tu sadarion asal ma hita olo say madok Tuhan tuho mahupa sahat perdalanan ni ngoluku di Jesusido adong kelegaan marlojong ma tatak ma hal ma silang ni Kristusi angguk kom ma molotung petadok Tuhan wasat tadi konon muau alai di bagasan pengharapan na mangulu do hita mangganggu koni tuk do wasom laho palua honam urian itu hatna di patari daw do wasonai di bagasan turpokon waso haluaon ima pabua dang tuk hamatea ni laho maniopi hita di tonga-tonga ni Portibion alay dibuat do hita jong asa rade hita di tiok do tangakta di pargogoi do hita sahat ro di ujung laho makamunakon ragam ni tantangan ni ngolu dan pola pinatorang ialang ataboto
ahan waeng namasa di pardalanan ni nguluta ancaman demi ancaman. Tak songon nani dok ni aka soldadui alina di banari madok pasop bucolo tai dama manang nolo rosi elia paluakon ibana. Nah, dang songoni hita alai dohonot tama dinata anggukon dinata pasahat hibul pardalanan ning ngolutai dak kolangi wana siak kita terbukti sian holongna nataida nal di hau pi narsilangi urian itu hatta napatuluhon haporsiai jala haposima dalam haluauni ima Yesus nama melehon dirina sikop Yesus yang tersalib korban pengampunan dosa yang sempurna. Ibana ma pelean hasesani dosa na parpuri jala ibana ma malim bolon na parpuri laho mangulahon pelean hasesaan di dosa asi sikop ni haluani holan di bagasan Yesus dengan dong na asing jala di papatar di bagasan turpukon amanginang di ayat 52 muka ma akatanoman dungi hehe madaging ni torop na badia akana modom disi gabi ruar manasida sian akatanomani jadi dung hehe Jesus rodo nasida tu hutan na badiai pataridahon nasida tu torop halak dakolan hire-hire na mariwak dakolan lalo dakolan haholomon na masa di hati hai alai di pataridahon huaso hagogon haluaon sian hamamate ni Jesus ido huaso laho pabakiton akka nabadia tu hangoluan nasalilis anak ni mata buang mai tu bagasan ngurutan haposi mai haluaon ni ala sikop do haluaon ni di bagasan pardalanan ni ngurutan jala anon calot tama parpadanan nawadia perjamuan kudus kat ni pamatang ni Kristus dohot nang minum anggur sikat ni mudar ni Kristus napabotohon tu hita bahwa sakabona mahita dohot Yesus nang mate dohot nang hehe patuduhon di bagasan hita do ibana jala ibana di bagasak kita laho madalani ari-ari ni ngoluta asa unang behita manata natap sabing so nakaparopuan na dibaritahon akan nama kalungi Yesus tikki sonang tikki gudang akan mujijat di pardalanan ni ngolu nasira anai dung masa si tahun ini jadi ada gabirang ngolu bin nasira pature-turehon anai gabi manatap-natap do torok boru-borui ale nang pesong ini nang pe maddaw-daw di patari daw nasida ro parsi hohotonna hita pe dakolan maddaw-daw alai marlucong mahita sikop laho tu Jesus marhite di bagasan hasadahota di hamamate dot hayon ni Kristus nataingot nuang marhite perningotan di perjamuan kudus natajalo amanginang hima mabuak kita di pos miroha maka monakon nasaragam ni pasusaan monang mahita tiok matoktong dangadong naboy manaluhok kita sahatu panguluan nasa liling ni liling nay asal ma tradehi tapasahat to diri tatuiban amin martang yang mahita mo ati mali amang di bagasan Kristus nawing otami sadarion ari hamamaten gabelas ni roha dihami
ala tubuh mapakaporsyaw na tukuri hami madok tutudo Jesus anak ni Dewata, tutudo Jesus Tuhan dalam nasikop mapuan dalam haluhaon na mamalihon diri na gabi pilihan asesan ni dosa na parpuri dala iwana na mangodyo kami gabi malimbulon na mamaritahon marhitis si taunon sa hatu hama matenay taringot tu haluan nami lomon asa say hutiop hami Jesus do anak ni Dewata, Yesus do Tuhan nagabe hatiuron di pardalanan ni nang peholom portibion gariada tahe gabe sitidangi mahami mapuan sinodang ni haluaon ni Jesus marhite hamamate dot hageheon iwana do huaso tangadong naboy maniopi mananga hape di portibion na manirang hami sian holong mi di patuduhok ko di marhite huaso hagogom mi naribak pula dua hire naribagas sore ro lalo haholom dohot hehe nang akka nabadia Tuhan imanang pos nirohanami terlumobi ma huingot hami ma nasada hami do Jesus jalas Jesus napuna hami marhite perpadanan nawadia perjamuan kudus nahucalo hami di bagasan pos nirohanami asa gabi Jesus upay ingot kami dalam Jesus Tuhan nagabi parsyajaran nami yakaragam ni nahubolus kami di ruan naong pinatupanay di bagasan huaso do tagugonay gabi upakilalo kami huaso hagugon na asa unang marnaluca kami calamat date di pardalanan ninggolo namyon gabi sitidangi mahami toktong madok tutudo Jesus anak ni Dewata di paida-ida kana humaliak kami sadakolan perningotan saping di hami di ari perningotan hamamati ni Jesus sadarion na hiwat tami alain nahupar silakok kami ma nasahagiot ni pamatang nami dala hupilehok kami ma pamatang nami cala suri ruas ni pamatang nami gabi sinjata hati oran nabuy idaon ni torop halak parbuy ni panidangyon nami Jesus do anak ni Dewata ali Tuhan ulang loas sami walau tungikon borat mahol dalam sidalanan nami mana di kokok ali Roma kami di bagasan angguk-angguk nami Tuhan dalam angokuhon galedo kami tang mampu kami marhite parningotan di hamamate ni Kristuson gabi inspirasi ma di kami inabenget imana manaon si tono ni ale gabi di patipuhodo ibana dali dehok ko warsian nasa koar na sumurung asa saluhut na tot marsop batu ibana jala saluhut pangabas madok Jesus do Tuhan alagay bisada partikian na arkama kami mendemonstrasikan waso hagugon ni Kristus di naro kami marlojong tang madaw-daw kami acari kami Tuhan hubas sigup manatap tuho manopot to dia hape na masa upasatami masalut na ngulo nami do calo nasa parsopanon nami Tuhan patadak ma marhite parningotan nami di hari hamamatem sadarion di sadok portibion terlumbu bima di huria nami asi maroham partikian narka di hami calo ma gabi pilihan na hucus aliamang si maroham di bagasan Kristus Yesus martangnya kami Tuhan amin.
Arete mahita uhud papungote.
Huriani tuhata nuaing masuk mahita tu acara marulaun nabadia. Alani mari di mahita sian buka di nomor 152 ayat 1. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate muna dohot roha muna marhite Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ali Tuhan debata para siroha na sumurung amanami na di banua gijang. Asiroham topot mahami na pungu di son. Adorang hupanga kami non parpadanan nabadiai. Lehon matot postituturuhan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop kami. Pargugoy mahami maswada diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siyaon na mangului. Say taiti rohan nami. Asa lamalungok kami tu banua gijang. Asa say masihol kami. Pai may mahon haroroni Tuhan Yesus. Amen. Kita akan naung pinarhamaul ni debata. Itasakap nuaing mangaton parpadanan nabadiay. Dibaheni tatibang majumulo manang natau hitam marudaun nabadia. Asa unang hona uhum manang ises yak kitaon. Ay holan nauduk roha. Jala na maror soli rohana ala pabahenan na nasoture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsia di hasesaan di dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tahu mangaton parpadanan nabadiay. Alayak kanadohot marulaon nabadia. Unang be dioloy sibolis. Unang be dati mardusa. Tung padaw hamuma rohamuna siani. Tung kotapok kamuma hosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate. Jala naung mulak mangulu humokop pamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiay. Di bahini tatakasi majolo rohatabi jala alusi hamu majolo sukun-sukunon jong-jong mahamu. Di parhatutu rohamdo halak pardo sahosian hatutubum dohot alani pangalausim di patik ni debata. Molo di parhatu to roham dogma olo. Namarsak doroham ala dosami. Jala di pangido roham naing malua ho nuaing sian dosam. Molo songoni roham dogma olo.
di parhatuturohamdo nauro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa ibana naung mate dohot mulak mangulu humokkopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatuturoham dogma olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahiho jalan na olo doho manesa dosa ni donganmu songon na pinangidor ni roham sesaon ni debata sudi dosam molo songoni roham dogma olo atong tapauduk be marohata jala topoti masude dosata ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi ale Tuhan debata amanami marhite ite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ay jot hulau sihami patikmu tamado hona uhum muhami nuaing dohot sogot molo balos sonon mutuhami hobartu pabahinan nami alayala ni godang ni asi dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehonmu humokopami ala ni ubahin na hami mangidutuho asi maroham dihami say jalo mahami say sesa masude dosa nami jalalehon todi porbadia tuhami asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hobar tulomone roham saliling ditanood dope hami amen atau kamu akan namanopoti dosa muna jalan nama uas dia sini rohani debata say sahat matu kamu nahina porsiaon muna mangasahon haka ni Tuhan Yesus dohdok Tuhamu posma rohamuna nunga sesa saluhut dosa muna marhite teguar ni debata ama anak dohot todi porbadia amen alea manami na di Banua Gijang say pinorbadia maguarmu say Roma harajaonmu say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguduan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami to gion tu pangunjuran palua maami sian pangago ay horo na punah harajaon dohot hagogon rodi hasangapon saliling nililing na amen kudul mahamu mari di mahita atong tangihok kamu ma tona ni Tuhan Yesus lahu padirihon perpadanan nabariai buat Tuhan Yesus Kristus dosa sabu borunai buju tarung dei ba dogma mau diate
Iwas ma Panginoon idok ma mauliate. Dungi idok ma nasiya. Jalo hamu ma siya hamu ma hidup sekali. Dia Panginoon pada naik baru mau marite ora. Nani seho mau topahu. Mahen asesaan saya baik kau mas semuni mahen Panginoon kuna. Atong Roma hamu ida jaladai hamuma dengan basani debata. Langsung ma marede ita.
Cong-cong ma hita salahut. Kemudian itu hatanunga tadai dengan bahasa nirewata alani tadokma mulia titapushima ibana maredehi tasya nomor tolu ayat sada. Puji Jehovah ali totiku. Puji ma Tuhan di mata ali todikku cala nasarohaku di bagasan memuji ku warna nawadiai. Puji ma Tuhan di mata ali todikku cala unang tunghalupahon dengan ni pasana sudena. Ibahuahon hosam sian hamakuan cala dilehon tuho dengan basa dohot asini roha. Marasi roha cala pardengkan basa do Tuhan di mata lebak terimas cala parasi roha gudang dang dibahen tuhita hobar tu dosat cala dang dipalosan tuhita hobar tu haca hatota songon asin rohani yama matu anak nado asin rohani Tuhan de mata diak kana makabiari ibana nungatakas di patuduhon de mata holong ni rohanai tuhita dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dunggabi parpitor hita hinorhon ni mudarnai di baheni ai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa papahenaku do Tuhan de mata olak nyon rodi saliling ni lilingna sai puji aku do Tuhan de bodo haroroani saluhut silehon lehon nadinggan do nasa uliwasa na mauliutus upasat kami masana nilehon mi tuhami pilihan nami tuho saya calo mai kebe uak na hutus di colom pasu-pasu mai calaramu tia sahu parhasya kami pilihanon pati puluhon harajaonmu itonga-tonga ni huriam dohot di portivion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami asalam giri hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale Tuhan debata ama namin na marhabangsa di atas ni saluhut nungapata huida hami holong ni roham na godangi gumodang doisyan holong ni rohani ama dohot inaina di anak konna tung naso tartipang do godang rumah manaon pardangolan icak-icak dohot pastap gabi tarpajal ibana jala tuhamatian kumokop nami mauliate marohan nami ala naung sae utang nami dalam malua hami sian dosa sian hamatian dohot sian gonggoman ni sibolis ala ni ipusion nami makuarmu nabadiai ala naung dipatu pa anakmu pardomuan pardengganan nami tuho ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata nong mamorsan dosa nami dosa ni hacol maun mauliate ma rohanami tuho jala pucon nami maho rodi saliling ni liling na say tatak mahuriam na hinokokmu jala na pinapungupungomi say pahot ma di hami hasesan ni dosa do dame na pinatupami say payas jala parbadi ay mahami asa tarbuak ko hami tu banua kicang pasarhon hami tu akka nabadiai tay bunu jala parsilakon ma col mana buruki do sakap naroa nadi bagasa kami asa unang marlidak kami madapoton ama nadi banua kicangi pumasahat hami madiri nami tuho jala hulehon hami marohanami bahen ingananmu ala naung dihokop ho hami diho mahami jala ho dihami saya unang loas hami sirang syakko dongani mahami jala saor maho tuhami saya patoku maha porsyon nami tuho asa hot lakka nami rodi ujung ni hamatian saya ramoti ma akar wasmu nama maritahon holong ni roham dohot dalan naung pinatupami atong manang mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami dohot raja nami saya si maroham ingot mahami di hasangapon mi calabuan hami tu hasonangan na dilabung ni debata amin aliyah manami na di panua kicang saya pinarbadi amakuarmu saya roma harajaonmu saya saut malomo ni roham di panua tongol songon na di panua kicang lehon matu hami sadarion hangoluan siapari te sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tu hami unak kami toki hontu pangujunan palua mahami siang pangago di pasu cala diramoti Tuhan debata maho disodakot Tuhan debata mapuhina tuho cala asima rohana medaho didopakon Tuhan debata mapuhina tuho cala dipasor honma damena tu todim. Kurian itu harta dapola masih jalangan kita masih jalan di siamun hapirakta madok selamat Jumat Agung jalan non pukul 2 marpungu dupe hita di bakat coroon laho paucukom
Barita partinaonan ni Tuhan Yesus sahat natu terpajali wana menguruti pason sada dua dolu Roma hita anon dalam mangulong mahita manang nasongo dia pe na pinarade ni panitia paskata ditoru lako bohalta amangina lasma rohata. Tuhan memberkati. Pukul sadar non las taidama nang fragmen jalan salib na diperankan ni akka yana kota sekolah minggu gabi pandidangon nasida di si tahun ni Tuhan Yesus di lapangan parkir satu taman di samping ni perpustakaan Kuriata. Mau lihat ima buah-buah siapkan.